thawj thawj tus Hmoob tuaj qhib văn phòng luật sư nyob rau tuam ceeb Hà Nội. Hnub no kuv coj koj tuaj mus ntsib peb tus kws li choj Hmoob seb nws nyob qhov twg tuaj, npe hu li cas thiab nws qhib văn phòng luật sư nyob rau tuam ceeb Hà Nội li cas. Yog koj xav tau kev pab, muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv rau ntawm kev plaub ntug, koj xav tuaj ntsib nws, xav thov nws kev pab lossis koj xav ntiav nws ua kev pab koj hais koj rooj plaub, txhob me siab, kuj txwm hu rau nws tau. Nyob zoo kws li choj, hnub no uas zoo siab tshaj plaws kuv tau tuaj ntsib koj, koj khai trương koj lub công ty luật Hmoob. Raws li kuv paub mas koj yog thawj tug Hmoob uas kawm tiav luật sư tuaj qhib công ty thiab văn phòng nyob rau tuam ceeb Hà Nội yom. Es xav nug seb koj twb kawm tiav qhov twg los thiab koj los ua hauj lwm ntev lawm? Nyob zoo sawv daws thiab, kuv hu ua Cawv no, xeem Hmoob Hawj, kuv ib tug luật sư, ces kuv kawm nyob rau nram Nghệ An na yom, kawm lub trường đại học Vinh, ces kuv ho los kawm ua rau luật sư, rau luật sư, ces kuv los kawm rau lub trường Học viện Tư pháp Hà Nội. Ces kuv kawm puag xyoo 2018, ces 2020 kuv twb kawm tas lawm, ces kuv los ua hauj lwm ces twb tau muaj tsib rau xyoo no lawm. Koj twb uas hais pes tsawg rooj plaub lossis koj twb mus pab kwv tij neej tsa qhov twg, pab kev plaub ntug qhov twg rau qhov twg thiab pes tsawg rooj plaub yav tas los lawm? Yog tias ib li uas tau lub xyoo plaub tsib xyoos ntau li ko mas ib li yog tham pes tsawg rooj plaub mas kuv mam piv tsis txhua lawm. Tab sis yog tias ib cov hauj lwm kuv mus pab mas rau ib li kev sib nrauj, sib ntaus, sib tua, sib txeeb liaj av lossis ib li lawv muab nyiaj rau txais na yom, lawv ho tsis them thiab mus sib kiện na yom. Kuv mus pab rau cov lub tỉnh Sơn La ne, Điện Biên ne, Lai Châu, Hà Giang, Bắc Kạn, Thái Nguyên, Tuyên Quang, Cao Bằng. Cov no ces yog cov ntau dua, rau sab Thanh Hóa thiab Nghệ An kuj muaj tab sis tsawg. Mus rau yav qab teb ces kuv mus rau Gia Lai, hauv cov tỉnh nyob puag teb ces kuv mus txhua lawm thiab. Peb cov kwv tij neej tsa Hmoob leej twg ho muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv txog rau qhov uas muaj kev plaub ntug li ntawd, lawv xav tuaj nrhiav koj lossis xav kom koj muaj kev pab cuam rau lawv, yuav hu li cas thiab tuaj ntsib koj li cas thiaj ntsib tau? Yog tias ib leej twg ho xav tau kev pab los ntawm txoj kev cai kev lij choj, kuv tus xov tooj yog 0965321663. Yog leej twg kwv tij neej tsa sawv daws muaj kev nyuaj siab ho poob rau txoj kev cai lij choj ces kub siab hu rau peb tus kws lij choj Hmoob. Kuv siv lub Facebook hu kws lij choj Hmoob no. Leej twg ho tsis tau kuv tus npawb xov tooj es nej ho xav hu trực tiếp rau kuv, nej có thể nrhiav lub tên công ty no ces qhov chaw hauj lwm tam sim no kuv ua ces nws nyob rau ntawm uas liền kề 28.39, khu đô thị Hindone, xã Hoài Đức, thành phố Hà Nội.